Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug na. Hnub no ces kuj yog, hnub no kuj yog ib hnub uas zoo sij hawm yom, ces peb cov kwv tij phooj ywg uas tuaj kawm ntawv nyob rau hauv Nyab Laj lub nroog Theej Huav no ces peb kuj kawm tiav rau hnub no yom. Xws li hnub no peb kuj tau txais mais paj kaj tag nrho lawm, yog li ntawd peb cov phooj ywg sawv daws kuj thiab cov noob sawv daws, peb kuj yuav ua ib pluag noj uas ci nqaij noj ua xav mab khi tsis kev lom zem yom. Yog li ntawd, hnub no peb lawv tseev os ces wb ob leeg wb tuaj rauv taws ua ntej, es peb tuaj ci os noj nyob rau ntawm ntug kev no. Tom no ces yog hauv phav peb nyob yom. Wb ob leeg tuaj ci os, wb tuaj rauv taws ua ntej, tuaj rauv taws ua ntej ib pliag kom qhov cub cig ib pliag lawv tuaj ces ci lawm xwb yom. Ntawd nej tsoom phooj ywg nej soj qab siab nrog wb saib seb peb yuav ua lom zem npaum li cas yom. Kuj tsis muaj lom zem dab tsi ua thiab, tsuas yog tias yuav ib ob tug os los ci noj ua xav mab khi tej ces seb yuav ib las npias tej haus ua si lom zem xwb yom. Ib pliag saum no yog tias lawv nqa nqaij os tuaj no ces mam li thaij sawv daws rau peb tau saib na. Tsoom phooj ywg saib sawv daws na, cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuj yog cov tij laug los tias cov aib lawv, cov tij laug lawv kawm nyob rau Nyab Laj lawv kawm tag lawm. Es peb tuaj mus ci ib qos noj ua si rau ntawm no, ua ib pluag mov noj xav mab khi ua kev lom zem zoo siab na. Rau peb cov kawm nyob Nyab Laj no ces kuv coj peb mus saib, peb ci nqaij me ntsis me ntsis rau peb saib na. Cov no ces cov lawv kawm tag nyob rau xyoo no ces lawv los tsev. Xyoo no kuj xyoo muaj phab nyaj thiab ces tsis laib los mus li thiab ces pheej muab seb muab seb txog no ces peb, lawv txais peb kaj tag kis no sawv ntxov lawm ces no kuv coj peb mus saib ci os noj ua kev lom zem. Muaj kua txob, muaj kua txob tib si na. Kua chaw tej no. Ib lub kaub nqaij, ib phiab nqaij, peb tug os na. Ob leeg ci peb leeg li. Nqaij tab sis ncho pa lug xwb, twb siav ib co rau tom no, twb ci ib phiab ntawm no tas lawm. Nqaij ces ncho pa lug ci, ncho pa thiab ces xyov nqaij dub los nqaij dawb tsis paub. Tshuav ib phiab ntawm no, ci ob pem no peb tug os nkaus na tsoom phooj ywg na. Leej twg nyob ze no los tuaj nrog nrog peb noj thiab. Txawm nej nyob deb noj tsis tau los peb nyob deb peb nyob ze no peb mam li ho noj noj kom ntau ntau phiab rau nej. Nqaij os ntxim qab tas tas li. Nrog roj ces nrog zig hauv no ho ncho pa ciaj nplaim cua no xwb. Muaj dej tua tib si na, roj ntau heev rog heev ces roj nrog ces ciaj nplaim tau rho dej tua thiaj li yeej na. Hnub no ces kuj yog lawv cov no kawm tiav lawm ces peb tuaj noj ua ib pluag no ua kev zoo siab. Tsoom phooj ywg na, cov tod los kuj zom pawg lug tom no tos cov no ci siav ces noj xwb. Ces peb kuj ob peb leeg no thiab, kuj tuaj tsis tau tag na, no ces nyuam qhuav pib ci xwb ces ib co tuaj tsis tau tag na. Hnub no ces peb kuj yog laab pab kaj rau cov kwv lawv kawm tag. Na cov phooj ywg na, puas tas ces peb kuj yog kuv kuj thaij los tso tseg ntawm no yom, ces tsam no ces peb pib haus npias sib tham ua si tej thiab, pib noj zuj zus lawm na yom, ces kuv thaij me ntsis no rau peb saib na. Kuj yog muab npias los haus me ntsis sib tham ua ke ib yam tias lawv cov aib no Cov aib los yog tias cov kwv no lawv kawm tag lawm thiab no ces kuj haus me ntsis no sib tham. Ces kuv coj peb saib me ntsis yav tom no, coj rau tom peb ci tom no zoj peb ci tau li cas na yom. Ci no ces kuj ci lawm ntau kawg na, qhov no ces twb yuav tag xub thaib no xwb na. Lub phiab puas tas kuv hais nej ces twb tag li rau hauv no na. Thaij video. Lawv ib phiab no peb thaij peb ci ces puas tas ntau ntau tab sis puas tas ib phiab loj ces ci lawm los ces ib phiab me no xwb. Koj lub ntxwm los qab heev. Nawb tsoom phooj ywg na, li puas tas kuv hais nej ntawd na, tab thaij puas tas los ntawd ces tsam no ces peb ho pib qhov tshiab lawm. Ces kuv thaij rau qhov tshiab no rau peb saib na. No peb muab npias los haus no me ntsis no sib tham. Muab npias no los haus me ntsis sib tham no ua kev zoo siab rau cov tij laug lawv kawm tag ntawm Nyab Laj no mus lawm. No kuv coj peb mus saib rau yav tom peb ci os tom no na. Cov puas tas peb ci ces kuj tag ib phiab ces ci ci los txog kawg ces tshuav tsawg no xwb. Lawv ib phiab no lawm cov phooj ywg sawv daws. Tos no puas tas ces ib phiab loj, tas ib phiab loj nram no na, tab sis tsam no ces lawv ib phiab me no xwb na. Ib phiab me no ces peb yuav npaj noj no xwb. Qhov ci ces cov tseem ci tag tom no tab sis ci tom no ces twb pib tag na. Hluas nkauj hluas nraug coob tas zog lawm, cov kawm nyob Nyab Laj no nyiam tus twg los noog tau lawm mam muab npawb rau nej lawm. Cov muaj cov tsis tau muaj los muaj, cov twb muaj hluas nraug los muaj lawm, pawg pes lug li. Tib cov kawm siab siab. Peb kuj yog peb neeg li ntawd. Nyob deb tsom kom pom tag nrho cov neeg rau peb saib na, tsoom phooj ywg na. Hluas nkauj hluas nraug pawg lug no xwb. Noj koj tas. Nawb tsoom phooj ywg sawv daws na, no ces peb npaj noj kiag li qhov nej pom no na. Tig tuaj pem no thiab. Nrog peb noj mov lawm tsoom phooj ywg na. Coob leej no, hluas nkauj hluas nraug teb cov, cov muaj hluas nkauj los kuj muaj, cov muaj hluas nraug los kuj muaj, cov tsis tau muaj los kuj muaj. Nyiam tus twg los noog tau lawm. Qhia npawb li tej nyuj tej mam li nyiam tus twg los mam qhia npawb rau. Rau peb noj ua si lawm, cov ci los kuj tseem ci thiab. Peb hnub no peb kuj coob coob leej tab sis peb kuj tuaj npaum no leej xwb no yom, cov kawm nyob rau peb lub twm nyob peb kawm ua ke ces peb kuj tuaj npaum no leej xwb, tshuav ib co coob coob tas zog lawv tsis tau tuaj, lawv nyob rau lwm qhov lawm ces peb tuaj npaum no leej xwb nawb tsoom phooj ywg na. Nqaij pawg lug, mov pawg lug, muaj npias ntxuag tib si qhav nej na tsoom phooj ywg na. Nqaij ces pawg lug no xwb ntau li ntau lawm. Tam sim no peb tab tom noj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Caw nej los nrog peb noj na, noj nqaij os ci qab kawg kiag na. No ces yog peb cov nyuam Hmoob nyob rau lub nroog Theej Huav no yom. Tam sim no peb tab tom noj na, xws li muaj peb yog kaum tawm leej li no yom. Nqaij ntau kawg kiag na, ntsia koob thiab mas. Qab kawg kiag li yom.